Ach ní raibh éon éirí arda ar an Saighdiúir Stáin. Cuirdar ar an mór é, agus má grán é, cad a connic sé lena gá thuail. Is ata an saola gan éon áras. Bhí sé sa seomra céine ina raibh sé hena. Bhí na leanaí céine an rimis, hí na bréagán céine ar an mórd, agus bhí an caisleán áling an comá, agus bhí an chalín beag deas. Bhí si ar a baracíní fós, agus a gá lámh sínte amach uí. Tháinig fán cainte ar an Saighdiúirín Stáin. Is beag nar phléasc sé amach ar gol, ach bín rud nach néanach Saighdiúir. Déag sé orthaí go trúbhéalach, ach focail ní labhradar lena chéile. An sin dairí garsúnacha, rug sé ar an Saighdiúir agus cá sé isteach sa Tine é. Ní dúirt sé cad é an cúis a dhéann sé le héad de clascrána, ach béidir gur é an leprechaun sa bhosca sníise faoi dheara é.